Nanti mami sayuran. Mau? Ya. Mau? Sayur apa? Sayur bayam. Makan sayur. Kenapa nggak mau makan sayur? Kenapa nggak mau makan sayur? Aku nggak suka sayur aja. Renang Tama? Aku enggak. Nggak usah ya, kan kakinya sakit. Dan ada lukanya. Siapa yang jelek? Sini ah. Sini. Sini ya, lihat sendiri. Hatiku gelara. Aduh. Ayo, ininya bujuknya lama ini. Mau mentas ya. Ayo. Udah yuk, udah yuk. Ayo.
Ayo, Ami tinggal loh ya, dadah. Dah, Ami tinggal. Ami tinggal, udah. Udah di sini aja ya, nggak usah pulang ya. Sini. Pun teman-temannya udah selesai, udah ganti baju. Kita pulang. Sini. Awas air. Dilihat. Lewat sana. Loh, buntu. Sini. Mau kemana? Apa? Go? Baby go? Mau foto? Foto sama itu? Oke. Au. Ayo. Ayo. Syah. Sini. Jalan, Tasya. Syah, jalan. Jalan pelan-pelan. Pelan-pelan, dilihat jalannya. Up. Up. Iya, tunggu teman-teman di sini. Jangan lari. Jalan aja. Kiri. Syah, Tasya. Mau foto di situ dulu? Mau foto di situ enggak? Hah? Enggak.